A sunglawi tukmi caan ṭha, caan sunglawi Bawipa nih ka nunnak lamtluan ah a ka zaangfah i ka nunnak ka ruah ṭhan tikah atu bantukin caan ka hmu te lai ti hi zeitik hmanh ah ka ruahmi khi a si bal lo. Ka thinlung chung zongah um balmi khi a si lo i hi bantukin ka hmu lai ti kha zeitik hmanh ah ka ruah balmi khi a si lo. I hi bantukin Pathian nih rian a ka khinh ve tiah ka ruah tikah hin Pathian cungah lawmhnak tampi ka ngei. Bawipa cungah kaa lawm tuk. Cun HBA lei in a kan ṭhihruaitu kan nu le kan pa, kan pastor te vialte an cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei i tuchun ah HBA Bible Conference a rak kai khomi nu le pa, u le nau vialte hna le HBC Khrihfabu cung zongah chim cawk lo lunglawmhnak tampi ka ngei. Tukum June EC meeting kan kai ah khan atu bantukin rian an ka khinh i rian an ka fial a si. Mah June EC in khan tuzing nan hmai ka rak dir tiang ah hin ka thinlung chungin ka lungretheihnak khi tampi khi a um. A caancaan ahcun ka lungre a theih tuk ah khin zan kaa hngilh lo caan zong khi a um. I atu nan hmai ka dir tiang zong ah hin ready tein ka ṭhu ka ti ko na tein nan hmai ka van chuah taktak tikah cun khi ka tha hna ka thir, ka khup tha hna a thir, keimah le keimah kaa ṭhing sek ko na tein kan nu le kan pa nan hmaika i rak dir taktak cu kei nan fa caah hin a fawi lo tukmi a si caah hin ka chim sualmi, ka palh sualmi, ka chambaunak tampi a um a um lai ti kha cu a fiang tukmi a si. Hi ca ka rak chuahpimi chung zongah hin biakal ning tete aa palhmi zong tampi a um, aa nolh sualmi tete zong a um i Baibal caang tete zongah kaa palhmi a ummi vialte zong a hmasat bik ah hika a rak rami kan nu le kan pa, kan nau le nih hika a rami vialte nih rak ka ngaithiam hram u ti zong zeihlan cem ah zaangfah kan nawl duhmi hna a si i kaa timhtuahmi chung tein a ṭhami a um si ahcun Pathian nih thlaw kan chuahpiak sehlaw pakhat cio kan caah le kan Khrihfabu caah pumpak pakhat cio kan caah a ṭhahnemmi um si ahcun Bawipa tu nih thlaw rak kan chuahpiak ko seh ti kha zeihlan cem ah nan hmaika ah van chim ta ka duhmi zong a si. I kei hi bia ka chim tikah kaa theih lo kar in ka rang thluahmah i rianrang tuk in ka rang tuk sual tawn, ka aw kha a thang tuk sual tawn i kha vialte zong amah a zia si tiah zaangfahnak tein a ruahpiak zia rak ka thiam hram u tiah zaangfah kan nawl hna. Atutan HBA kan nu le kan pa nih tlang a kan tarpiakmi cu a hmaanmi biaknak ti a si. A hmaanmi biaknak ti a si i true worship ti khi a si. A hmaanmi biaknak. A hmaanmi biaknak tiah a ti tikah khin biaknak kong, Buddhist biaknak, Muslim biaknak, Hindu biaknak, Khrihfa biaknak ti bantuk khi a chim duhmi a si lo. Cuticun Khrihfabu kong, denomination, UPC, AG, Baptist, Believer hei ti bantukin Khrihfabu kong zong khi a chim duhmi a si lo. Pathian nih a duhmi, Bawipa nih siter a kan duhmi le Bawipa nih a cohlanmi, Bawipa nih a duhmi amah he kan i pehtlaihnak ah zei bantuk hi dah a hmaanmi a si, zei bantuk hi dah Bawipa nih siter a kan duh i zei bantuk hi dah Bawipa nih Pathian le minung kan i pehtlaihnak ah zei hi dah a hmaanmi Bawipa kan va biaknak a si ti deuh tu khi a chim duhmi, a kan fial duhmi a si rua tiah ka ruah. Cuticun worship order timi Pathian kan biaknak ah ningcang tein a ningcang pawl khi tutan ah ka rak i timhtuahmi a si lo. Zei hi dah Bawipa nih a kan duh taktakmi biaknak, Pathian he kan va i pehtlaihnak ah, Bawipa he kan va i hawikomhnak ah khin zei hi dah Bawipa nih siter a kan duhmi a si ti lei kap in khin zoh khawh kan rak i tim hna lai. A hmaanmi biaknak tiah a kan ti tikah hin phundang in kan chim ahcun a. A tak biaknak ti zong in ti khawh a si lai tiah ka ruah. A tak biaknak. Zeipaoh hi a deu a um i a tak a um bantukin a tak a um bantukin a deu zong a um caah hin tutan ah tlang a kan tarpiakmi hi a tak in Pathian biak cu zeidah a si? A tak in Bawipa he i hawikomh cu zeidah a si timi leikap in tutan ah ka rak i timhtuahmi a si. Cudih cun a hmaanmi Pathian a biatu hna nih zei bantuk thluachuah sunglawi dah an tinco ti kha kan zohṭi hna lai ti hi tutan ah keimah lei in ka rak i timhtuahmi a si. I kan catlap chungah khan kan cauk catlap number 35 khan a um lai. Kan cauk kan catlap number 35 ah khan keimah ka rak i timhtuahmi cu a hmaanmi biaknak timi tlangtar in khan a si. Catlap number 35 ah khan catlap number 34 in aa thawkmi a si. Kei hi sianginn cachim ka si lo caah huaihbawt hman pawl kha kaa ziak ve lo, ka thiam ve lo i ka rak hmang duh lai lo. I kan cauk chung te tu kha zohṭi dingin ka rak in sawm hna. Biak kan timi biafang, Pathian biak kan timi biak biafang hi Mirang holh biafang in cun worship tiah an ti. Worship. Biak kan timi biafang te kha Pathian biak kan ti biak timi biafang hi khoika in dah a rat? Biak biafang kan timi cu amah Mirang holh in cun worship ti a si. Worship timi biafang cu khoika in dah a rat ṭhan ti kha caṭialtu nih a van langhter ning ahcun Laimi nih biak tiah kan ti. Cu biak kan timi biafang cu Mirang holh biafang worship in a ra. Ka carelmi ka cu a awchuah hmaan le hmaan lo ka cu rak ka ngaihpiak duh hlah u law a hmaan theng lai lo. Biak kan timi biafang kha cu Mirang holh biafang a simi worship in a ra. Cu worship timi biafang cu khoika in dah a rat ṭhan tiah kan ti si ahcun Mirang holh hlun holh hi a phunphun in a um i a hlun ngaingai cangmi Mirang holh hlun a simi word script in a ra tiah a ti. Cu word script i a sullam cu zeidah a si kan ti si ahcun word i a langhtermi cu aa tlakmi tinak khi a si an ti. Aa tlakmi asilole a phumi tinak khi a si an ti. Script cu pungsan asiloah sining tinak a si an ti. Cucaah a biafang ning tein kan leh a si ahcun biak timi biafang kha worship timi biafang in a ra i worship timi Mirang biafang cu a hlun ngaingai cangmi Mirang holh Mirang holh hlun a simi word script in a ra i cu biafang i a sullam cu a biafang ningin kan zoh a si ahcun aa tlakmi sining chungah va umnak khi Pathian biak biak timi cu a si tiah a ti. Aa tlakmi sining chungah umnak, aa tlakmi a phumi sining chungah kan va um khi Pathian biak timi biak timi biafang i a sullam cu a si a ti. Aa tlakmi sining chungah zumtu hna nih aa tlakmi sining chungah kan va um khi Pathian biak cu a si. Aa tlakmi a phumi sining chungah kan va um khi Pathian biak cu a si tiah a biafang a hram a umtuning kan zoh ahcun a si tiah an ti. A pahnihnak ah Pathian biak cu Pathian he aa tlakmi sining a ngeihnak kha kan hei thanh a si. Tahchunhnak ah, Pathian biak kan timi cu Pathian he aa tlakmi sining a ngeihnak kha kan thanh a si. Pathian he aa tlakmi sining cu tahchunhnak ah pakhat in kan van chim si ahcun Pathian cu dawtnak a si. Pathian he aa tlakmi sining a ngeihmi cu dawtnak Pathian a si. Cu dawtnak Pathian a si timi kha na nunnak in na thanh kha Pathian biak cu a si. Pathian biak kan timi cu Pathian he aa tlakmi sining a ngeihnak kha kan thanh a si. Thanh ti tikah hin hmur le kaa lawngin thanh kha a si hrimhrim lo. Nunnak in Pathian he aa tlakmi sining a ngeihnak kha kan hei thanh kha Pathian biak cu a si an ti. Mirang nih phungthluk an ngeihmi cu bia nakin tuahsernak hi a aw a thang deuh an ti. Bia nakin tuahsernak hi a aw a thang deuh. Nai ah nubu phungchimnak ah phungchimtu sayapa nih a chimmi cu Francis of Assisi nih Francis timi min kan theih lengmang hi mu Assisi khuami Francis nih mithiang tiah zongah an ti. Mah Francis nih a chimmi cu na nunnak ah hin a zungzal in phung va chim. A herh ahcun bia zong va hmang a ti. A zungzal in phung va chim. A herh ahcun biafang zong kha va hmang law a ti. Pathian kong thanh kan timi hi kaa lawng in thanh a si lo. Nunnak in rak thanh kha Pathian biak cu a si an ti. Ka nolh ṭhan rih lai. Pathian biak kan timi cu Pathian he aa tlakmi Pathian he aa tlakmi sining a ngeihnak kha na thanh a si. Cucu Pathian biak a si an ti. Kan thanh tik belte ah kan kaa lawngin a thanhmi si loin kan nunnak in a thanhmi kan si ding kha a rak biapi tuk. Cucaah Pathian biak kan timi cu Pathian he aa tlakmi sining a ngeihnak kha kan hei thanh a si. Cucu Pathian biak a si. Pathian cu dinnak Pathian a si kan ti natein kan kaa tiang nih a thanh nain nifatinte kan nunnak ah a thanh lo ahcun cucu Pathian biak a si lo. A biafang i an kan chimh ning ah a pathumnak ah Pathian biak kan timi cu Pathian hmaika ah Pathian biak kan timi cu Pathian hmaika ah Pathian he aa tlakmi thil tuah kha Pathian biak cu a si an ti. Ka nolh ṭhan lai. Pathian biak kan timi cu amah Pathian hmaika bak ah khan Pathian he aa tlakmi thil tuah kha Pathian biak cu a si an ti. Ka nolh ṭhan lai. Pathian biak kan timi cu Pathian he aa tlakmi thil kha amah Pathian hmaika ah kan tuah. Pathian cu a thiangmi Pathian a si. Pathian he aa tlakmi cu nun thianhlimnak kha a si hnga, tahchunhnak ah mu. Kha Pathian he aa tlakmi thil kha amah Bawipa Pathian hmaika ah kan tuah khi Pathian biak cu a si. Voi tampi kan i palh ṭheumi cu Pathian hi biakinn chung lawngah kan khumh sual i Pathian hmaika ah biakinn kan rak rat tikah cun Bawipa hmaika ah ka phan tiah kan zumh, kan ruah. Bawipa hmaika ah cun ningcang te le zohdawh tein kan um. Cucu a biapi maw? A biapi ko. A biapi lo ka ti bak lo, a biapi. Asinatein Pathian hmaika ah kan um caan kha biakinn chung lawngah a si lo. Ho nih a chim an ti ka hna ka theih balmi aho nih a chim ti kha ka van char kho lo. Natein ka hnathlam ah a cuangmi cu Laimi tampi cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi Bawipa Jesuh nang cu biakinn chungah van um ta ko aw tiah kan chiah ta ee ti. Kan Bawipa Jesuh kha biakinn chung te ah nang cu van um ta law lenglei nun ah cun keimah duh ning in ka um lai tiah kan ti caah hin kan Khrihfa nunnak le kan Pathian biaknak aa dawh khawh lonak cu a si tiah a chim. Pathian biak kan timi cu amah Pathian hmaika ah Pathian he aa tlakmi thil tuah kha Pathian biak cu a si. Bawipa Jesuh Khrih hi biakinn ah chiahta khawhmi a si lo. Bawipa kan Pathian hi biakinn chungah khumh khawhmi Pathian a si lo. Cuti ka ti tikah biakinn chungah ningcang tein i hruk i aih. Ningcang tein ṭhut le dir, um le kal hi a biapi lo ka tinak a si lo. Asinain Bawipa biak kan timi cu amah Pathian hmaika ah Pathian he aa tlakmi thil tuah kha Pathian biak cu a si an ti. Pathian biak kan timi cu amah Pathian ca lawnglawng ah a si. Pathian biak kan timi cu amah Pathian ca lawnglawng ah a si. Thil dang va i tinhmi um awk si lo. Pathian biak cu amah Pathian ca bak lawnglawng ah a si. Thil dang va i tinhmi a um awk a si lo. Tuzingka pangpar a ṭhutu kan naule nih hin, kan ule nih hin, hi pangpar ka ṭhutmi hi Bawipa ca bak ah a si timi lungput he kan rak tuah a si ahcun Bawipa caah cohlan awk tlak a si. Asinatein ka thiamnak hi lang seh timi lungput in pangpar kan tuah si si ahcun cucu Bawipa ca a si ti hnga lo. Ka thiamnak lang seh kan tinak ding ca a si hnga. Cu ve bantukin hla kan saknak zongah a aw ṭha tuk timi lungput in kan sak a si si ahcun Bawipa ca ai tel ti lo. Ka aw ṭhat hi mi hmai ah lang seh timi lungput in kan sak si ahcun cucu Bawipa ca a si ti lo. Ka sakmi thangṭhatnak hla hi amah Bawipa ca bak ah a si timi lungput he hla kan sak a si ahcun cucu Bawipa ca a si. Cu ve bantukin keyboard a tumtu nih ka tum cuahmah mi te hi amah Bawipa caah a si timi lungput he kan tum a si ahcun cucu Bawipa ca a si. Asinatein letsuan piahnak ah daram kan tum, tahchunhnak ah mu kan tum ahcun keyboard kan tum a si ahcun kan tuahsernak vialte kha Bawipa caah a si ti lo i kanmah minthannak ding caah a si ahcun cucu Bawipa biak a si ti lo. Pathian biak kan timi cu amah Pathian ca lawng ah a si. Thil dang va i tinh chihmi a um awk a si lo. Thluachuah hmuh ruah ah Bawipa kan biak awk a si lo. Thluachuah hmuh ruah ah Bawipa kan biak awk a si lo. Minthan ruah ah Bawipa kan biak awk a si lo. Thluachuah tampi ka pe seh ti ruah ah Bawipa kan biak a si lo. Bawipa cu biak tlak a si caah kan biak a si. Bawipa cu thangṭhat tlak a si caah kan thangṭhat a si. Zei kan tuahmi vialte hi kanmah minung caah timi ruahchihmi a um si ahcun cucu Bawipa biak a si ti lo. Minung caah tuah a si. Mah caah cun Pathian biak kan timi cu minung caah a si bal lo. Pathian biak kan timi cu amah Pathian ca lawnglawng ah a si i thil dang va i tinh chihmi pakhat hmanh a um chih awk a si lo. Vawlei cungah ngakṭah thonghra leng a rak cawmmi pa a thih ni ah dollar 160 le fangkua lawng a ngeimi pa George Muller kong an ṭial balmi cu mah minu le mah mah saya pa le minu te kong an ṭialmi khi a si. Oikhat cu George Muller sinah khan nungak nute nih dollar 100 a rak pek. I mah lio caan i anmah chan i dollar 100 cu a rak tam tuk vemi tangka a si. Mah dollar 100 kha a nu le a pa nih ro ah an pekmi tangka a si. George Muller kha a rak pek. A thaizing kiptu ah George Muller nih mah tangka 100 te kha aa put i minu sinah khan a va kal. Nizan ah na ka pekmi tangka hi Nizan ah na ka pekmi tangka hi a tam tukmi tangka a si caah chikkhat lungthawhnak in na ka pekmi a si maw? Chikkhat lungthawhnak in minung cu kan lungplut tiah thawh ah kan sian huaha lomi zong pek kan hmang cu mu. Ma cu mi cheukhat nih tactic ah kan i lak ve. Lungthawhnak chim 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 i zeizat dah na pek lai ti phun i mi zuamcawhnak zong ah hman khawh a si ve. Chikkhat lungthawhnak in na ka pekmi a si maw? Naa ngaichih sual lai ti ka phang i ka rak in pek ṭhan ee tiah a va ti an ti. Minu te nih a lehmi cun ka Bawipa Jesuh Khrih nih hin ka caah a thisen a luanter. Ka caah a pum a khuai i a nunnak dihlak pek tiangin a ka dawtu ka Bawipa caah cun ka nu le ka pa nih ro ah an ka chiah tami dollar 100 pek hi ka sian tuk ko ee. Zeidang zeidang thil ka va i ruah chihmi a um lo ee tiah a rak ti an ti. Cucu a hmaanmi pekchanhnak. Cucu a hmaanmi biaknak pakhat ah aa telmi a si. Biakam hlun ah hin biak timi biafang cu Biakam hlun ah hin biak timi biafang hi Hebrew holh in shahah tiah an ti. Ka chim cang kha a rel ka cu ka hmaan le hmaan lo kha um ko seh. Keimah kanmah holh si ve lo i ka thiam ve lo lungthiang te. Biakam hlun ahcun Hebrew holh in biak timi biafang hi shahah timi biafang a hman. Cu biafang i a sullam cu zeidah a si kan ti si ahcun kun asiloah bok takhup in mi pakhatkhat a hmai ah va bawh, lukhun piak asiloah va kun asiloah mi pakhatkhat hmaika ah bok takhup bak in a hmaika va i ap dih i va kun i va bawh khi cu biafang nih a chim duhmi a sullam cu a si an ti. Cun Biakam Thar ah hin biak timi biafang cu phun hnih in a hman ee a ti catialtu nih. A pakhatnak ah biak timi biafang ah an rak hmanmi cu proskuneo ti a si i a sullam taktak cu mi pakhat kha na ṭihzah tuk, na upat tuk tikah a kutte kha na lak i na hnamh. Ṭihzah upatnak in mi pakhatkhat a kut na hnamh kha cu proskuneo timi biafang i a sullam cu a si an ti. Cun a sullam pakhat a ngeih rihmi cu zeidah a si kan ti si ahcun va kun, va bawh mi pakhatkhat hmai ah va kun, na bok takhup in va bawh tinak khi a sullam a si ṭhan. Cun Greek biafang ah pakhat a hman ṭhan rihmi cu liturgia ti a si i cu biafang i a sullam cu ministry Pathian rian Ministry Pathian rian asiloah Pathian caah le midang caah a ṭhami rianṭuan service mah hna dawr cu ka kal ti lai lo. An service a ṭhalo tuk kan ti tawn. Mah hna mawṭaw cu kaa cit ti lai lo, an service a ṭha lo tuk tiah kan chim tawn. Service timi cu va bultawl, va zohkhenh, va rianh tinak bantuk khi a sullam a si. Cucaah cun Biakam Hlun ah a hmanmi biak timi biafang i a sullam cu ṭihzah upatnak he mi pakhatkhat a hmaika va kun asiloah ṭihzah upatnak he nunnak dihlak sining dihlak nun vialte a hmaika va kun i va bawh tinak khi biak timi biafang nih a langhtermi a si. A pahnihnak ah Greek biafang nih a rak langhtermi a pakhatnak ah biak timi biafang nih a rak langhtermi cu ṭihzah upatnak he mi pakhat kha a kut na va hnamhpiak. Asilole ṭihzah upatnak he a hmaika va kun, a hmaika va bawh dih. Makhakha biafang pakhat i a sullam cu a si. Cun biafang pakhat i a sullam cu zeidah a si kan ti si ahcun ministry Pathian rian asiloah Pathian caah le midang caah a ṭhami rianṭuan service tinak khi a biafang umtuning ah a sullam cu a si tiah an ti. Cucaah biak timi cu amah Pathian kan ṭihzah kan upatnak he a hmaika kan va bawh i bawh ti tikah ti va bawh sawhsawh acting kha a chim duhmi a si lo. Pathian kan ṭihzah kan upatnak he a hmaika ah kan nunnak dihlak kan vai i ap kha a pakhatnak ah a chim duhmi a si. A pahnihnak biafang nih a langhtermi cu Pathian hmaika ah Pathian ṭihzah upatnak lungput he a rami Pathian caah rian kan ṭuan. Pahnihnak ah Pathian ṭihzah upatnak he midang caah a ṭhami rian service rian kan va ṭuan khi Pathian biak timi a biafang te nih a langhter duhmi cu a si tiah an ti. Cucaah Rom dal 12 caang khatnak ah mithiang Paul nih hitihin a kan chimh. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si tiah a timi khi a si hnga. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a ngan tukmi ruangah hin a ti. Pathian nih dawt tlak lo a kan dawt. Vel ngeih tlak lo vel a kan ngeih i khamh awk a tlak ti lomi kha a kan khamh i zungzal a thi dingmi kha zungzal nunnak chungah a kan luhpi i rocotu fanu a kan siter. Rocotu fapa a kan siter. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a ngan tukmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. Raithawinak ding caah an rak putmi sa cu rai a thawitu nih zeitik hmanh ah aa lak phung si lo cu mu. Pathian caah a ning pi in Bawipa caah rak pekchanh a si. Cu bantukin na nunnak kha a nung in pekchanhmi timi hi a nung timi hi Jesuh Khrih ah mithar ti zong in leh khawh a si an ti. Jesuh Khrih nih an khamh cangmi mithar na sinak, na nunnak dihlak kha Bawi Khrih chungah mithar kan si cang. Mithar a si cangmi na nunnak dihlak kha a ningpi in Bawipa hmaiah va pe ko ti khi a si. Mi pakhatkhat a hmaika va kun, va bawh ti hi bawh sawsawh a si lo. Kun sawhsawh a si lo. Kan nunnak dihlak hi Bawipa nangmah kan ap. Ka nunnak dihlak hi Bawipa nangmah kan pek tinak khi a sullam taktak cu a si. Acting song a si lo. Va kun sawsawh a si lo. Hiti lu va khun sawsawh a si lo. Va bawh zong a si lo. Va bawh sawsawh kha a si lo. Ka nunnak dihlak hi Bawipa nangmah kan ap. Ka nunnak dihlak hi Bawipa nangmah na ta a si. Ka nunnak dihlak hi Bawipa nangmah nih ka hmang law keimah duh bang si loin nangmah duh bang si ko seh tiah nunnak dihlak va i ap khi dakaw va bawh tinak i a sullam cu si cu. Cucaah cun mithiang pawl nih Pathian nih a kan zaangfahnak a ngan tukmi ruangah hin a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u a ti. A rian ah aa pumpemi Bawipa rian biak timi cu Greek biafang liturgia timi in a ra. Liturgia timi i a sullam cu Pathian rian tinak a si. Asiloah service midang caah a ṭhami rian va ṭuan tinak khi a si. Cucaah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si, a ti. Ka catlap nam catlap number kan catlap number te ah khan catlap number 35 ah khan a um i catlap number 35 a cunglei paih zawn te ah Filipi dal li caang thum tiah ka langhter. Asinain ka van ṭialmi biafang kha Filipi dal li caang 18 bia tu a si. Cucaah cun khaka zawn te kha kaa palh sual i Filipi dal li caang 18nak ah mithiang Paul nih hitihin a kan chimh. Hi nan laksawng hi Pathian nih a duh i a cohlanmi raithawinak rimhmui pekchanhmi bantuk a si tiah a ti. A tuanbia in ka van chim hmanh lai. Paul kha Rom thong ah a tla. Rom thong ah a tlak tikah cun Filipi Khrihfabu nih an Khrihfa upa Ipa Epaphroditus kha Rom khua an hei thlah. An hei thlah lawng si loin mithiang Paul nih a herh dingmi sui le ngun chaw le va laksawng vialte kha an hei kuat chih. Paul caah a ṭhami rian an ṭuan. Paul caah a herhmi rian an ṭuan. Hi ka cung i nan tuahmi laksawng nan ka kuatmi vialte le nan Khrihfa upa nan van ka thlah hnawhmi hi Pathian nih a duh i a cohlanmi raithawinak rimhmui pekchanhmi bantuk cu a si ee. Pathian kan bia kan timi cu Pathian hmaika ah kan nunnak dihlak kan va i ap dih khi a si. Ka nunnak hi Bawipa nangmah ta a si. Nangmah nawl bangin ka hmang law, nangmah duh ningin ka hmang law, ka sining dihlak hi Bawipa kan ap timi cu a hmaika va kun i va bawh kha a si. A pahnihnak ah Pathian rian. Midang caah a ṭhami rianṭuan kha Bawipa nih a duh i a cohlanmi rimhmui khanghthawinak, raithawinak, rimhmui pekchanhmi bantuk a si tiah mithiang Paul nih a kan chimh. A ṭhumi kan nu le kan pa nan ca fawi bak ti lo, pakua in kan ṭhu cang hna. Atu tiang a si. Van in dirter hna tiah le nan hmai kan khap bak hna lo. I ka rak chim rih ko lai. Cucaah biak timi biafang te nih hin Pathian ka bia, Bawipa kan in biak, biak timi biafang nih a langhtermi cu Pathian ṭihzah upatnak he Pathian nih a kan dawtnak hngal bu tein a hmaika ah kan nun kan va i ap dih khi a pakhatnak ah a si an ti. Bawipa, nangmah na duh ning bantuk tein ka nung cang lai tiah kan sining Bawipa hmaika ah kan va i ap dih khi a rak si i culawng si loin Bawipa ka nunning hi nangmah duh bangin ka nung lai. Nangmah na caah le midang caah a ṭhami rian ka ṭuan lai ti khi ai tel chih hrimhrim. Kan pa Reverend Dr. Stephen Hre Kio nih a chim tiah an timi caah aa ṭialmi cu Pathian biak kan timi cu ee a ti. Pathian biak kan timi cu Pathian a zumtu nih Pathian a zumtu nih kan si awk a simi he aa tlakmi kan sining a sannak bik kha Pathian hmaika i kan va langhter khi a si a ti. Ka nolh ṭhan rih lai. Pathian biak kan timi cu a ti. Pathian a zumtu nih kannih dihlak hi Pathian a zumtu kan si. Pathian a zumtu nih kan si awk a simi Pathian a zumtu nih zei bantuk dah kan si awk a si ti cu kan theih dih ko cu. Pathian a zumtu nih kan si awk a simi he aa tlakmi kan sining a sannak bik kha Pathian hmai i kan va langhter khi Bawipa biak cu a si. Phundang in kan chim a si ahcun. Zumtu a simi nih zumtu a simi he aa tlakmi kan ziaza a si awk a simi kan ziaza a sannak bik kha Bawipa hmai ah kan va langhter kha Pathian biak kan timi cu a si. Tleicia kan pa Reverend James Sang Awi nih Rom cakuat fianternak cauk Volume 2 chungah a langhtermi cu William Barclay nih a rak chimmi bia kha kan pa tleicia Reverend James Sang Awi nih Rom cakuat fianternak ah a langhter ve. Zeitindah a ti kan ti si ahcun biaknak dik, biaknak taktak cu biaknak dik, biaknak taktak cu na pumsa le nifatin tein a ti. Na pumsa le nifatin tein na pumsa nih a herhbaunak caah a ṭuan cuahmahmi rian vialte kha Pathian sinah na pekchanh kha Pathian biak cu a si. Tahchunhnak a fian khawhnak ding ahcun sianginn ca a chimtu nih Bawipa caah ca ka chim kan ti khawh i fel tein ca kan chimh cu Bawipa kan biak phun khat a si hnga. Lung a rual cuahmahmi nih Bawipa caah lung ka rual timi lungput he fel tein lung kan rual kha Bawipa biak phun khat a si hnga tiah keimah cu ka lung a tliang. Ka ṭia lam a phah cuahmahmi hna nih khin Bawipa caah ka ṭia lam ka phah cuahmah tiah felte le zumh awk tlak tein ka ṭia lam a phahmi kha Bawipa biak cu a si hnga. William Barclay nih a ṭialmi kan pa Reverend James Sang Awi nih a langhtermi cu biaknak taktak kan timi biaknak dik a hmaanmi Pathian biak cu ee na pumsa le nifatin tein na pumsa nih a herhbaunak caah a ṭuan cuahmahmi rian vialte kha Bawipa Pathian sinah kan hei pekchanh kha Pathian rianṭuan cu a si. A bia a peh rihmi cu biaknak taktak kan timi cu ee a ti. Biakinn chungah sau ngai in thlacam kha a si lo a ti. A hmaanmi Pathian biak kan timi hi biakinn chungah sau ngai in thiam ngai in thlacam khi a si lo a ti. Angki fualpi i hruk i rumra ngei taktak in ṭhut le dir zong kha Pathian biak a si lo ee. Rumra ngei taktak in mu angki fualpi van i hruk i rumra ngei taktak in ṭhut le dir kha Bawipa biak a si lo ee a ti. Pathian biak kan timi cu nifatin kan nunnak kha Pathian sinah kan rak pektu kha Pathian biak kan timi cu a si. A bia kan van fun a si si ahcun Pathian biak kan timi cu nifatin tein na pumsa in na herhbaunak na ṭuanmi rian vialte kha Bawipa hmaika ah na rak chuahpi i Bawipa kut ah na ap kha Pathian biak cu a si. Angki fualpi i hruk. Rumra ngei taktak in pulpit cungah thla saupi cam in lenglei hiti ti kan tuahmi pawl kha Pathian biak cu a si lo ee ti. Na nunnak dihlak kha Bawipa hmaika ah kan aptu kha Pathian biak cu a si tiah a ti. Hi a cunglei nih a langhter komi cu Pathian biak kan timi cu a hmaanmi Pathian biak kan timi cu nifatinte nunnak he aa pehtlaimi a si. Pathian biak kan timi cu nifatinte nunnak he aa ṭhen kho lo. Nifatinte kan nunnak he ai ṭhen kho lo. Voikhat ah sa sawng Kawl holh in an ṭialmi ca te ka rel bal i a cauk min zong khi ka philh cang. Natein mah a hmaanmi biaknak timi kai timhtuah ah khin ka thinlung chungah mah ka rak relmi ca te kha a ra ngai. Voikhat ah dawr a tuahtu pa le a ṭapeh pa kha an um. Dawr ngeitu pa nih a sinum pa te kha rak ra rih, rak ra rih ka fa. Bawipa kan bia ta lai, thla kan cam ta lai a ti i inn chungah cun Bawipa nangmah nih kan umpi, nangmah nih kan telpi, Chun nitlak dawr kan hngahnak ah nangmah nih rak kan hngahpi. Thla an cam amen an van tuah dih bak in khan a ṭapeh pa te kha kha dawr kan on hlan ah ayawng ṭin hmuk ayawng ṭin dip meh kio na kan hmanmi ayawng ṭin dip kan zuarmi khengpi chungah khan tlakrawh zahan zan ah tlakrawh dip tein ka phomh ciami kha pawng tiin hei paih a ti ti a paih mah dih cun thil a cuai in an zuarmi thil he lephet lephet kha a cuai in an zuar. Mah lephet chungah khan ticawk hrai khat in ti hei toih a ti. Ti a toih tikah cun cuai a cuai a rit cu mu. Cu caṭialtu pa nih a tang ah a langhtermi cu dawr a on hlan ah cun Bawipa chunitlak te ka dawr hngahnak ah ka umpi. Ka dawr hngahnak ah nangmah nih ka telpi tiah thla a cam a cam dih bakin a tuahmi cu ayawng ṭin hmuk kan zuarmi khengpi chungah khan zahan zan ah dip tein ka phomh ciami tlakrawh dip kha pawng khat in hei paih a ti. Cucu Pathian biak a si lo. Pathian biak kan timi cu nifatin te kan rianṭuannak le kan tuahsernak le kan nunnak he aa pehtlai chihmi a si ti kha cu te nih cun a fian a fianternak ding caah a kan bawmtu a si lai tiah ka ruah. Pathian biak kan timi cu nifatin te kan nunnak le nifatin te kan biachimnak le nifatin te dawr kan tuahnak le nifatin te ca kan chimhnak le nifatin te kanmah te lawng cazin kan tuahnak le rian kan ṭuannak he a rak i ṭhen khomi a si lo ee an ti. A caancaan ahcun Bawipa hi biakinn chung te lawngah um rua tiah kan ruah. Biakinn chung te lawngah ningcang tein chikkhat caan khat te van biak khi Bawipa biak a si rua tiah kan ruah. Asinatein a hmaanmi Pathian biak kan timi Bawipa nih a duhmi Pathian biak kan timi cu nifatin te kan nunnak dihlak kha Pathian hmaika va i ap. Pathian ca a ṭhami rianṭuan, midang caah a ṭhami rianṭuantu kha biak timi biafang sullam nih a rak fiantermi a si tiah a cunglei bia hna nih hin an langhter ko rua tiah ka ruah. Cucaah cun kan nunnak chungah hin Pathian biak kan timi cu amah Pathian in aa thawkmi a si. Pathian biak kan timi hi kanmah nih kan thawkmi a si lo. Amah Pathian kan sinah a rak i phuang i kan sinah a rak i langmi Pathian kha kannih nih ṭihzah upatnak he kan rak leh ve i kan nunnak dihlak Bawipa kut ah kan va i ap dih i Bawipa ka nunnak dihlak hi nangmah nih ka hmang. Ka nunnak dihlak hi Bawipa nangmah nih ka ṭhihruai tiah a hmaika ah kan va i ap dih khi a si an ti. Cun Pathian biak kan timi cu pumpak nangmah hrimhrim in keimah hrimhrim in a si awk a si. Voikhat ah ngakchia pa te kha a si taktakmi a si mu. Ngakchia pa te kha a pa nih Pathian bia cawng dingah va kal tiah a ti. Ngakchia pa te nih a zuam lo i a nau pa te a timi cu ka nau. Tuchun ah ka pa nih Pathian bia va cawng a ka tinak hmun ah khan keimah can ai ah nangmah va kal law a ti. A nu nih a lehmi cu Pathian bia cawn cu mi nih cawnpiak khawh a si lo. Nangmah pumpak hrimhrim nih na cawn i nangmah pumpak hrimhrim nih Pathian kha na khamhtu le na Bawipa ah na cohlan a herh. Cucaah Pathian biak kan timi cu mi nih rak biak khawh a si lo. Mi nih rak biak piak khawh a si lo. Thla balte cu i campiak khawh a si. Tutan Bible conference ah rian ngan tuk nan ka khinh caah hin ka inn ah a rak lut i a rak laam bal lomi kan nu le tampi an ra thla an hong ka campiak. Kan pa le tampi an ra i thla an hong ka campiak. Ka pastor te hawi nih an ra i thla an ka campiak. Thla i campiak khawh cu a si. I campiaknak zong tampi um hawi le kom nih thla an kan campiak. Asinatein Bawipa biak kan timi cu nangmah pumpak, keimah pumpak kan zumhnak chungin a ra dingmi thil a si. Hneknak tel a ngah lo. Cucaah cun kan zate in kan dir hna lai i kan chim tawnmi mu kan zate in kan dir hna lai i Voi hra kan au hna lai, voi sarih kan au hna lai, voi 50 kan au hna lai timi hi a taktak ahcun Bible cawnpiak ning he kan zoh si si ahcun cucu hmaan dawh rak si dawh a si rua lo. Pathian biak kan timi cu mah nunnak le Bawipa Pathian ai pehnak chungin a rami phun khi a rak si. Hnek a ngah lo, forh a ngah lo, thlauh zong a ngah lo. Tuah ti hlah, bia ti hlah ti zong a rak ngah lo. A rak ngah lo i dawkaw Rom cozah nih khan Khrihfabu zumhnak le Khrihfa biaknak hi voi hra khengte hrawh an timh. Asinatein hrawh an timhnak Rom pennak chungah cun Khrihfa zumhnak cu a karh ti kha tuanbia ṭialtu nih an chim. Cucaah Pathian biak kan timi cu pumpak nangmah na nunnak in a si. Pumpak keimah ka nunnak in a si i hnek khawh a si lo. A ṭin a dam ah in na tuah lai timi pungsan khi rak si lo. Cuticun na tuah lai timi chung a si lo. Pathian le nangmah keimah pumpak kan i tonnak chungin a ra dingmi a si tiah Remhṭhannak rian a rak ṭuantu Martin Luther nih a chim an timi cu Pathian ngaih cu Pathian biak a si. Pathian kha thilri bantukin a ken in i ken kha ka chim duhmi a si lo. Thilri cu kan i ken i kan hman lo ahcun i ken sawhsawh a si ko. Pathian ngaih kan timi cu nifatinte kan ṭhut, kan dir, kan um, kan kal, kan cawl, kan cangh, kan tuah, kan sernak kip ah Bawipa nih a ka umpi ti hngalh kha a si. Min kan thut lai zongah Bawipa nih a ka hmuh ti kha hngalh a si. Tangka kan chuah lai zongah Bawipa nih a hmuh ti kha theih a si. Zei bantuk rian kan ṭuannak khoika hmun paoh ah Bawipa nih a ka umpi dah kaw, Bawipa ta ka si dah kaw, Bawipa nih a thiang thlarau in a ka umpi dah kaw ti kha nifatinte kan nunnak ah Pathian ngaih cu Pathian bia a si an ti. Nifatin nunnak chungah Pathian umpinak naa nunpi peng i kaa nunpi peng kha Pathian biak cu a si. Cucaah cun life is worship tiah Mirang nih cun an ti an ti. Nun kha Pathian biak cu a si cang. Na nunnak dihlak he khan ai pehtlai. Caan zeimawzat te thlacam khi a si lo. Caan zeimawzat te chung i thawhlawm van pek khi a si lo. Cuti ka ti tikah thlacam le thawhlawm pek aa tel lo ka ti duhnak si bak lo. Biakinn chungah rumra ngei ngai in caan saupi thlacam, rumra ngei ngai in angki fualpi hruk, step le rumra vialte tlaih, makha Pathian biak a si lo. Pathian biak cu nunnak he aa pehtlai. Nifatinte nunnak he aa pehtlai. Cucu Pathian biak a si an ti. Kan pa Reverend Dr. Henry Siangkung nih cun Pathian biak kan timi cu na nunnak bak kha thawhlawm ah pek a si a ti. Pathian biak cu nunnak thawhlawm pek a si a ti. Na nunnak dihlak ka nunnak dihlak kha Bawipa sinah kan ap kha nunnak na nunnak kha thawhlawm ah pek kha Pathian biak cu a si tiah a ti. Pastor Dr. Siang Zi CCU Vice President a ṭuan liomi kan Pastor Dr. Siang Zi nih Facebook chung te ah khin a van ṭialmi cu John MacArthur American pastor zong a si, theologian zong a simi pa nih a ṭialmi bia khi a page tein a van thlah. I amah nih a van chimmi, a van langhtermi cu Pathian biak kan timi cu ringawn tum hi a si lo ee. Pathian biak kan timi cu ringawn tum a si lo. Cuti kan ti tikah Pathian kan thangṭhatnak program ah hin ringawn kan tum la lo tinak khi a si fawn lo. Pathian biak kan timi cu ringawn tum a si lo, Pathian upat pek kha a si. Pathian biak kan timi cu ringawn tum sawsawh khi si lo. A caancaan ahcun kan fale nih thang tuk an tummi hmanh khi tarlei le upa le nih cun kan hna kan hna a kan cheh tuk. Dam lo par le bang ahcun kan lu a ri tuk. A cel bak in keimah zong ka celh lo caan um ve. Ka langhter duhmi cu Music kan tum la lo ka tinak a si bak lo. Pathian biak kan timi hi music tum sawsawh a si lo. Pathian upat tu kha Pathian biak a si ti khi ka langhter duhmi si. Cun Pathian biak kan timi cu Pathian Pathian hi ahodah a si ti kha na nunnak ah na hngalh kha Pathian biak a si. Pathian cu hmutu Pathian a si. Pathian cu dawtu Pathian a si. Pathian cu ngaithiamtu Pathian a si. Pathian cu kan thazaang a der tuk lio ah thazaang ṭhawnnak a kan petu Pathian a si. Pathian cu kan ning a zah tuk lio caan ah kan mualphonak vialte huhphenh a kan duhtu Bawipa a si. Pathian cu ahodah a si ti kha nitin na nunnak ah kan rak hngalhtu khi Pathian biak cu a si. Pathian biak kan timi cu a nawl ngaih le nunnak in a konglam chim a si. Pathian biak kan timi cu Pathian a nawl kan rak ngaih kha Pathian biak cu a si. Pathian biak kan timi cu Bawipa nih siter a kan duhmi Bawipa nawl kan ngaih kha Pathian biak cu a si an ti. Pathian biak kan timi cu nunnak in a konglam chim kha a si. Na nunnak in ka nunnak in Bawipa a konglam kan va chim kha Bawipa biak cu a si tiah a ti. Bawipa biak cu amah he hawikomhnak ngeih a si. Cu Pathian he kan i hawikomhnak nih hin minung hi kan nunnak hi a tharchuah i amah muisam lo chin lengmang in kan nunnak hi a tharchuah tiah an ti i zaangfahnak tein kan catlap number 35 kan catlap number 35 i a tang bik te i ka ṭialmi kha hmunkhat te ah a mit a ṭhami nih kan rak rel ṭi hna lai. A rel kho lomi kan nu le kan pa zong kan um sual men lai. Kan catlap number 35 Pathian biak cu tiah ka ti 1 2 3 khika a hnulei te ah khin number pali tiang a um. Khakha zaangfahnak tein hmunkhat te ah relṭi dingin kan sawm hna. Pathian biak cu a pakhatnak in khan kan rel hna lai. Chiaṭha. Pekchanh a si maka tiang kha siseh law Pathian biak kan timi cu an hrilhfiah ve. Pathian biak kan timi cu chiaṭha thleidannak lungthin kha Pathian a thiannak ah rianrang tein hei phakpi a si. Kan chia, kan ṭha, a chia a ṭha thleidannak lungthin kha a chia a ṭha thleidannak lungthin kha Pathian a thiannak ah rianrang tein hei phakpi zokzok khi a si. Cucaah Pathian biak kan timi cu mah duh paoh in khuasak ṭhutdir a rak si bak lo. Kan chiaṭha thleidannak lungthin kha Pathian a thiannak ah rianrang tein hei phakpi kha Pathian biak cu a si. Na kaa in na thinhunnak bia kha chim na duh tuk. Asinatein kha na duh tuknak lungput te kha Bawipa hmai ah na hei phakpi zokzok. Bawipa a thiannak ah kan hei kalpi zokzok. Cucu Pathian biak cu a si an ti. Pathian biak kan timi cu na lung chung i na khuaruahnak maka hin kan ṭhu ko natein atu zongah kan khuaruahnak cu phundang pi phak khawh a si. A pingpalo pipi khi ruah khawh a si. Thinhannak, ingpuannak, tlamtlin lonak, chambaunak, Kha na khuaruahnak vialte na kaa in na chim lo, na kut in kan kut in kan tuah rih lo, kan kaa in kan chim rih lo. Na lung chung i a ummi kan khuaruahnak vialte kha Pathian aa dawhnak in thianter kha Pathian biak cu a si. Tahchunhnak ah kan khuaruahnak ah mi pakhat cungah kan thin a hung tuk. Na khuaruahnak chungah ka khuaruahnak chungah a ṭha lomi a um. Kha kan khuaruahnak kha Pathian aa dawhnak in rak thianter kha Pathian biak cu a si. Aw, kei misual nu hmanh Bawipa nih a ka ngaihthiam. Kei mi chambau nu hmanh Bawipa nih vel a ka ngaih i a ka khamh. Cucaah cun hi ka lung chung i ka khuaruahnak hi Bawipa duhmi a si ṭung lo tiah Bawipa ai dawhnak in na van thiantermi kha Pathian biak cu a si. Cucaah Pathian biak kan timi cu mah duh paoh in khua ruah khi a si lo. Mah duh paoh in biachim zong a si lo. Mah duh paoh in lungchuak paoh kut in va tuah zong a si lo. Mah duhnak paoh ah va kal zong a si lo. Kan chiaṭha thleidannak lungthin kha Pathian a thiannak ah rianrang te ah hei phakpi. Kan khuaruahnak kha Bawipa ai dawhnak in rak thianter kha Pathian biak cu a si. A pathumnak ah Pathian dawtnak lei ah kan lungthin rak on ve kha Pathian biak cu a si. Biathlam dal thum caang 20 ah kan hmuhmi cu ngai hmanh inn ka hram ah ka dir i ka kingh a ti. Mi zei an si hmanh ah ka kinghnak aw ka aw a thei i innka an ka hunh ahcun a sinah ka lut lai i a sinah rawl ka dum lai. Annih zong ka sinah rawl a ei ve lai. Pathian nih hin kan thinlung innka hi a zungzal in a kan kingh. Bawipa nih kan nun hi uk a kan duh. Bawipa nih kan nun hi sersiam a kan duh. Bawipa nih kan nun hi tharchuah a kan duh. Bawipa nih kan nunnak ah hin kan hmuh khawh bal lomi hmuhter a kan duh, lam hmuhsak a kan duh. Dawtnak tling a ngeimi nih cun zeitik hmanh ah hramhram in mi a ti bal lo ee. Hramhram in a kan timi minung khi a kan daw taktak lomi minung an si cu. A ṭin a dam ah in kan innka kan duh zong duh lo zongah kan onh zong onh lo zongah a chuih a bauh dih i a rak amah tein ai onhmi khi a kan dawmi an si lo. Dawtu taktak nih cun kan thinlung innka kha a kingh. Ka fa na nunnak ah rak luh ka duh. Ka fa na nunnak hi sersiam kan duh. Na nunnak hi keimah nih tharchuah kan duh. Na hngalh bal lomi kan hngalhter lai. Na kal khawh bal lonak ah kan kalter lai. Lam kan ṭhihruai lai tiah Bawipa nih innka kan kingh zungzal. Pathian biak kan timi cu na thinlung innka, ka thinlung innka kha Bawipa nih a kan dawtnak lei ah kan rak on ve kha Pathian biak cu a si. Pathian biak kan timi cu kan lungduhnak kha Pathian nih a kan tinhpiakmi lei ah kan hei phakpi kha a si. Kan nolh ṭhan rih hmanh lai. Kan lungduhnak kha minung hi lungduhnak kan ngei cio cu mu kan lungduhnak kha na lungduhnak ka lungduhnak kha Pathian nih an tinhpiakmi lei ah na hei phakpi kha Pathian biak cu a si. Holh dang in kan chim a si ahcun Pathian biak kan timi cu Bawipa nih an tinhpiakmi ning tein na hei nun kha Bawipa biak cu a si. Hi pali nih a langhter ko rua tiah keimah nih ka ruahmi cu hi kan hei rel tikah hin nannih zong nih nan ruah ve ṭheo lai tiah ka ruah. Pathian biak kan timi cu Pathian biak kan timi cu mah duh paoh in khuasak i mah lung duh paoh in nun i mah nih a ṭha ti ning paoh in rak nun hi a rak si hrimhrim lo. Hebrew biafang ah shaha timi biafang cu mi pakhat a hmaika va kun i va bawh i nunnak dihlak va i ap kha a si. Biakam Thar ah a hmanmi proskuneo timi biafang nih a hmanmi zong mi pakhatkhat a hmai ah va bawh tinak a si. Ṭihzah upatnak in a kut va hnamhpiak a si. Cu dih in cun Pathian rian caah midang caah a ṭhami rianṭuannak ah nunnak va i pek kha Pathian biak ti cu a si. Cuti kan ti tikah midang caah a ṭhami rian lawngte ka va ṭuan thluahmah la kan ti i Bawipa hmai i kun kan philh ahcun cucu a hmaanmi a si ṭhiamṭhiam lo ee an ti. Rianṭuannak nih khan Pathian kan biaknak kha a aiawh kho lo. Rianṭuannak nih midang caah a ṭhami rian na va ṭuannak nih khin Pathian kan biaknak kha a aiawh kho lo. Pathian hmaika na nunnak le ka nunnak dihlak kha va i ap dih ta kha pakhatnak cu a si zungzal. Cu dih in a ra dingmi cu amah Pathian caah le midang caah a ṭhami rianṭuannak nih pehzulh in hnuzultu a ra dingmi cu a rak si. Rian ka ṭuan i tlangrai voi hnih nih a ka nolh ve i zaangfahnak tein rak ka ruat thiam pah ulaw ka khuhmi te a um sual tawn le Pathian biak kan timi cu kan nunnak dihlak kha Bawipa hmaika vai i ap ta dih si zungzal. Bawipa ka nunnak hi nangmah na duh bangin rak ka hmang ti kha si zungzal. Cu dih in cun Pathian rian le midang caah a ṭhami rianṭuannak nih khin a zulh ding a si. Kei cu midang caah rian ṭha chun nitlak te ka ṭuan i thlacam caan ka ngei lo, hlasak caan ka ngei lo, Bawipa thangṭhat caan ka ngei lo ti tu kha cu a hmaan lomi a si cang hnga. Pathian hmaika va bawh dih. Va bawh ka ti timi cu an chimnak ah sining dihlak va i ap kha a ra hmasa. Cucaah Pathian biak kan timi cu sal nih a bawipa hmaika ah a dir bantuk he khin ai lo ee. Salnu nih salpa nih a bawipa a hmaika ah a va dir bantuk hi a lo an ti. Cu bantuk cu a si an ti. Sal kan timi cu amah le amah cungah zei nawl ngeihnak hmanh a ngei lo. A bawipa nih a nunnak kha a ngeih dih. A bawipa nih a nunnak kha a uk dih. A bawipa nih a nunnak ah tuah a timi paoh kha tuah a si. Tuah hlah a timi paoh kha tuah hlah a si. Cu bantukin cun salpa nih salnu nih a bawipa hmaika ah a va dir i a nunnak dihlak kha a bawipa nih a ngeih bantuk khi Pathian biak cu a si. Cu dih in cun fapa nih fanu nih hringtu a pa hmaika ah a va dir bantuk khi a si. Ka pa, na chimmi ka ngaih lai. Ka pa, ka nunnak dihlak hi nangmah ta a si. Ka pa, nangmah nih na ka ngeih ko tiah hringtu a pa hmaika ah a va dirmi a fapa bantuk hi a si. Cucaah a bia kan van kan van fun a si a si ahcun Pathian biak kan timi cu kanmah nih a ṭha kan timi ning paoh in kanmah duh ning paoh in va nun kha Pathian biak a si lo. Pathian biak kan timi cu Bawipa ka nunnak hi ka uk. Ka nunnak hi nangmah na ta lawnglawng a si. Ka nunnak hi nangmah nih na ngeih. Bawipa a ṭhatnak kha kan nunnak in kan thanh a si. Bawipa nih a kan umpinak kha a zungzal in kan hngalh kha a si. Hngalh kan timi cu ka chim thiam lo nain kan nu le kan pa nih nan hngalh dih ko. Bawipa nih a kan umpinak kha nifatinte kan nunnak ah rak hngalh kha a si. Kan zungkhan ah kanmah te lawng kan ṭhut lio zongah Bawipa nih a ka umpi ti kha rak hngalh a si. Kanmah te lawng cazin zei ah kan tuah cuahmah lio caan zongah Bawipa nih a ka umpi ko ti kha kan rak hngalh a si ahcun kan bawlphen nih a si lomi a ṭial bal la lo. Kanmah te lawng dawr khaan i dawr kan hngah lio caan zongah khan ahohmanh nih an ka hmu lem lo co, ahohmanh nih an ka hmu lem lo tiah aihre kan zuarmi ah khan thil dangdang va paih hau lo. Voikhat ah minu pakhat nih a ka chimh. Pawfah ah aihre din a ṭha ṭha tiah an ti aihre ka din ciammam i ka pawpor a zual tuk an ka thi deng. Aihre cu ṭha tein ka zoh i aihre lo rak tam tuk ti zeithla um ka ti changvut si dawh si ti. Pawfak mi nih changvut dip a ei tikah cun a pawpor a zual cu. Zeicahdah aihre dip chungah khan changvut kan paih ngam Bawipa nih a kan hmuh ti pei kan hngalh lo cu. Bawipa nih a kan hmuh ti kan hngal lo. Khua pakhat ah mu an ka chimh taktak bak mi si an khua cu ka chim la lo. Ai ṭeihsai mi nan um si le khakha cu ka thei ve bak ti lo. Eh, thakbare khi India lei nih an rak lak cu a kg nan thlai cu buri tunpi nan thlai cu. Mi cheukhat nih an i thawh i an thak bare ah lungtum an paih cu zeitluk in dah Bawipa kan ṭih lo tuak hmanh u. Zeitluk in dah Bawipa kan ṭih lo. Zeitluk in dah Bawipa nih a ka hmu ti kan hngalh lo ning khi. Biakinn chung vial ahcun Laam kan ṭhawng tuk, laam hlah u ka tinak si lo, laam u ka tinak zong si lo. Asinain ka chim duhmi cu kan rianṭuannak kip ah Bawipa nih a kan hmuh ti pei kan theih lo cu. Bawipa nih a kan hmuh ti kan thei lo i thakbaret tun ah fawi tein lungtum pei kha kan zeihmanh pei lo. An hong kan cawk duhmi cu lungtum si lo cu. An kan cawk duhmi cu thakbare hmenphek KG nan thlai tikah cun KG cu zat ah cu zat tiin Thantlang peng lei ah cun a KG pipin an i caw cu mu. India lei in an rak ra. Aho nih thakbare cu an kau lo. Thakbare cu a hmui tuk tikah an kau lo. An kau lo ti kha an theih i thakbare tun chungah lungtum kan thlak i cuai kan thlai. A tuah taktakmi a hmumi nih an ka chimhmi si. Zeitluk in dah Bawipa kan ṭihzah lo. Pathian cu sining law kum voi an thak bare ka hminter ti bak la lo ka ti. Maka ka cu ka vai kan mitku sual la tiah ka pe sawsawh mi khi si. Ka langhter mi cu zeitluk in dah Bawipa kan ṭihzah lo mu. Zeitluk in dah Bawipa kan ṭihzah lo. Zeitluk in dah Pathian kan upat lo. Thakbare kan ruan lio ah Bawipa nih a hmuh ti pei kan theih lo cu. Kalaymyo ah Kalaymyo lei kong ah an ka chimh. Zawng ṭah mu. Keimah nih ka va hmuhmi si lo, a hmutu nih an ka chimhmi khi a si. Zawngṭah mu khi khi ṭamu lei ah an zuar. Pakhat hna inn ah ka leng a ti. Zawngṭah mu cu buri tuntun in ai pong ko a ti. Ziah na zawngṭah mu hi a man lo, na manh lo maw tiah ka ti ti. Misual mi ṭhalo pawl nih nikum ah an ka thlen ruangah hi ka zawngṭah mu ka manh ti lo a ti ti. Zeitindah an in deh tiah ka ti. Zawngṭah mu ah khan singpan pia, singpan pia par khi kan theih ko cu. Singpan pia mu kha zawngṭah mu lakah an cawh. An va zuar, a cawtu pa nih a cawk. Ṭamu lei ah a va zuar. Ṭamu lei pawl nih khi an va cawk, an, an chumh tikah zawngṭah mu si ti lo. Singpan pia mu si cang. Mah tikah cun an rim le an ka caw duh ti lo hi. Mi hrokhrawl cheukhat ruangah hi ka sipui ṭih a nung tuk. Cucu Laimi nih Bawipa kan ṭih lo ning a si. Cucu mi tampi nih Laimi kan ṭih lo ning si. Atu ah hin kan ram a hrawktu, nifatinte kan Khrihfa nun a hrawktu, kan khua le kan ram i dawh lo lakin a kan tuahtu hi Bawipa kan ṭih lonak bak a si cu. Biakinn ah cun kan i dawh tuk. Biakinn ah cun kan i siṭai tuk. Biakinn chungah cun kan zaten kan ṭha dih, kan fel dih, kan ding dih, Bawipa kan bia. Asinain Bawipa Jesuh Khrih le kan Pathian hi biakinn chung lawngah biakmi ah kan ruah. Nitinte kan nunnak a hlanh lo. Nitinte kan nunnak a hlanh lo. Kan cachimhnak ah a hlanh lo. Kan cuchin piahnak zongah mi tampi a hlanh lo. Mi tampi dawr kan tuahnak ah kan hlanh lo. Mi tampi lo kan thlawhnak ah kan hlanh lo. Mi tampi sipuai kan tuahnak ah kan hlanh lo. Kum thong hnih le kum 15 min cim lio ah khan Thlantlang in pastor pakhat a rai kan biakinn ah phung a chim nu a si. Kan biakinn ah timi cu IBC member pawl vawlei mimcim le lam a cimh ruangah thil man duh paoh ning cang loin a kaitermi nan um ahcun nan cheuhra cheukhat zong Bawipa hmai ah van pu hlah u. Bawipa nih a duh bak lo a ti. Ningcang loin na dawr thil lam a cim ti na theih le cangka in ningcang loin na kaitermi tangka in na hmuhmi thawhlawm kha IBC bia an thawhlawm kuang ah van thla hlah a ti. Nan ka zum lo cun a chimtu zong ka theih. Ka theih caah dawh ka chim cu ka ṭhunmi si bak lo. Ka langhter duhmi cu kan nunnak ah hin Bawipa biak kan timi cu nunnak dihlak Bawipa hmaika va kun i va bawh i va i ap dih a si. Chikkhat caan khat te i ap a si lo. Chikkhat caan khat te a si lo. Nunnak dihlak he aa pehtlaimi a si. Kan rianṭuannak dihlak he aa pehtlaimi si. Cuai lung he cuai kan thlainak he aa pehtlaimi si. Vok kan zuatnak he aa pehtlai i ar kan zuatnak he tiang aa pehtlaimi si. Rawl kan chumhnak tiangin aa pehtlaimi si. Zeizong vialte chungah Bawipa nih a ka umpi ko ti kan hngalhnak kha Bawipa biak a hmaanmi biaknak cu a biafang a umtuning hrimhrim ah hin cucu a si. Nunnak dihlak Bawipa hmaika va i ap dihlak. Va i ap dih. Nifatinte kan pum pawcawmnak ah a herhmi kan rianṭuannak vialte kha Bawipa hmaika ah chuahpi a si. Rumra ngei ngai le thlacam saupi in angki fual pipi i hruk i thlacam saupi in cam i ningcang pin thil va tuah thluahmah kha Pathian biak si lo. Cuti ka ti tikah ningcang te in thil kan tuah la lo ka ti duhnak a si bak lo. Asinatein Pathian biak kan timi cu biakinn chung le pulpit tiang ah a si lo. Nifatinte kan nunnak he aa pehtlaimi a si ti tu kha biak timi a sullam nih a rak langhtermi a si ko i biak sullam le a sining taktak cu kan catlap number ah khan cun catlap number 36 number B nak kha kan va phan hnga. Biak sullam le a sining taktak cu minung bia le holh in fianter khawh dihmi a si lo ee. Biak timi a sullam taktak le a sining taktak cu minung bia le holh in fianter khawh dihmi le hngalh khawh dihmi a si lo a ti. Nangmah keimah pumpak nunnak in a ton in va ton dingmi tu khi a si. Nangmah pumpak bak nih na, na experience a hau. Nangmah pumpak bak nih a ton bakin na ton i naa nunpi tik lawngah khin kanmah pumpak nangmah pumpak nih rak fian khawhmi thil phun khi a si. Mi pakhat nih biak cu hi bak a si. Biak sullam cu hi bak hi a si. Biak cu ti bak hin a si timi kha nangmah pumpak nih keimah pumpak nih Pathian he kan va i hawikomhnak chungah khin rak hmuh khawhmi le rak hngalh khawhmi phun a si tiah an ti. Pumpak kan nunnak pumpak kan nunnak ram ah hin pumpak nunnak chungah hin Pathian aa phuang. Pathian khi kan mitthlam in hei suai hmanh usih. Hi tluk in a liannganmi Pathian, minung hmurlaka nih a thiannak le a ṭhatnak le ai dawhnak a tlinh khawh lomi Pathian khi kan nunnak chungah rak i phuang hlah sehlaw kan fimnak nih a kawl kho taktak hnga maw? Kan fimnak nih a kawl kho bal lai lo. Kan thiamnak nih teh a kawl kho taktak hnga maw? A kawl kho lai lo. Kan hngalhnak nih teh a kawl kho taktak hnga maw? A kawl kho lai lo. Kan thazaang nih teh cu Bawipa cu a kawl kho hnga maw? A kawl kho lo. Asinatein Bawipa Pathian cu an ka hmu sual lai lo ti a phang tuktu Bawipa a si caah a min thangṭhat si ko seh. Na nunnak le ka nunnak ah hin dakaw Bawipa nih a ka hmu sual lai lo ti hi Bawipa thinphang tuk cu. Kan nunnak ram ah hin amah tein ai phuang zungzalmi Bawipa a si. Rak ka hmu hna seh, rak ka thei hna seh, ka dawtnak hi thei hna seh tiah hin kan nunnak chungah hin amah te hrimhrim in aa phuangmi Pathian a si. Kha aa phuangmi Pathian kha kanmah lei in kan rak leh venak kha Pathian biak cu a si. Cucaah Pathian biak kan timi cu minung in aa thawkmi a si lo. Amah Pathian kan sinah aa phuang, kan sinah ai langh, kan sinah a sining dihlak kha ai pumpe. Cu aa pumpeknak le kan sinah ai langhnak in khan Pathian biak cu aa thawk. Pathian biak kan timi hi kanmah nih kan tuah copmi le kanmah nih kan ser copmi zeitik hmanh ah a si bal lo. Pathian biak kan timi cu amah Bawipa Pathian kan sin i a rak i phuannak bakin aa thawkmi a si. Cu kan sin i a rak i phuangmi Pathian kha kannih nih kan rak leh venak kha Pathian biak cu a si. Pathian ṭihzah upatnak he a hmaika kan kun kan bok. Kan sining dihlak Bawipa kut ah kan ap. Bawipa ka nunnak cu nangmah na ta a si. Nangmah duh bang ka hmang, nangmah duh ning in ka nunnak hnga Bawipa sinah kan va i ap dih kha Pathian biak cu a si i Pathian biak kan timi cu minung in aa thawkmi a si lo. Bawipa phuan Bawipa phuannak in aa thawkmi a si. Bawipa a kan dawtnak kan sin i a rak i phuannak in aa thawkmi a si. Minung lei nih kan rak leh venak kha Pathian biak cu a si. Cucaah Pathian biak biak a sullam cu minung hmur le ka nih a tlinh khawh dihmi a si lo. Minung hmur le ka nih a hrilhfiah khawh dihmi a si lo. Pumpak nangmah na nunnak ah, pumpak kan nunnak chungah kan kawh kan sawm lo bupi in a kan dawt tuk ruangah, vel a kan ngeih tuk ruangah, a kan zaangfah tuk ruangah kan sinah aa phuangmi Pathian kha kannih nih ṭihzah upatnak he kan rak leh venak kha Pathian biak cu a si. Pathian biak cu minung in aa thawkmi a si lo. Bawipa Pathian kan sin i aa phuannak in aa thawkmi a si ti hi Baibal ca kan zoh tikah kan hmuh khawhmi a si. Genesis dal 12 kan zoh tikah Pathian cu Abraham sinah amah tein aa phuang. Na ram, na pa, na rualchan, na cingla kha chuahtak hna law keimah nih kan hmuhsak laimi ram ah kal tiah a ti. Abraham a sinah aa phuangmi Pathian kha Abraham nih biakṭheng a serpiak i Bawipa a biak ti kha kan hmuh. A sinah aa phuangmi Pathian kha a nawl ngaihnak in, a nawl zulhnak in Pathian kha a biak. Abraham nih Pathian hi kawl a thiam tuk caah a si lo. Abraham a nunnak ah Pathian aa phuang. Pathian hi rak i phuang hlah sehlaw, kan sinah rak i phuang hlah sehlaw, minung fimthiamnak le hngalhnak le thazaang le ṭhawnnak in rak kawl khawhmi Pathian a si lo. An ka hmu sual lai lo tiah kan sin tu ah amah tein aa phuangmi Pathian kha a si. Abraham sinah aa phuangmi Pathian kha Abraham nih a nawl zulhnak in a rak biak i biakṭheng a serpiak ti kha Baibal caah kan hmuhmi a si. Genesis dal 16 kan zoh a si ahcun nau a pawi liomi nu Hagar kong kha kan hmuh. Hagar cu a tuanbia kan theih dih. Nau a hring deng cangmi, nau a ngei deng cangmi nu kha a bawinu sinin a tli a zam i thesarawn ah a tli a zam a vak a vai. Pathian vancungmi nih a ton. Sarai salnu Hagar, khuazei in dah na rat? Khuazei ah dah na kal lai? A ti. Bia pahnih a hal. Khuazei in dah na rat? Khuazei ah dah na kal lai? A ti. Hagar nih a lehmi cu ka bawinu sinin ka zaam ti lawng a leh i khoika ka kal lai ti a let ti lo. Zeicahdah a leh lo kan ti si cu khoika dah ka kal lai ti hi hngalh dawh a si lo. Ṭa le pa ngei lo cu mu bochan awk a ngei lo salnu a si. Asinatein Pathian vancungmi nih zeitindah a ti kha na bawinu sinah va kal ṭhan, va kir ṭhan, a kut tangte va i dor. Bawipa nih fapa an pek lai, a min ah Ishmael na sak lai a ti. Ishmael timi cu Bawipa nih a hngalh tinak khi a min sullam cu a si. Fapa pakhat an pek lai, Bawipa nih na harnak kha a hngalh ee. Na fapa min cu Ishmael a si lai, miphun lianngan ah ka ser lai a ti. Abraham sin lawngah aa phuangmi Pathian a si lo. Bochan awk a ngei lomi nu Hagar sin zongah aa phuangmi Pathian a si, philh bak hlah usih. Cucaah cun dawkaw Hagar nih zeitindah a ti kha? A ka hmutu Pathian cu a ka hmutu Pathian cu ka hmuh taktak ve ko maw tiah amah le amah kha aa hal i Bawipa nang cu mi a hmutu Pathian na si. Nang cu mi a hmutu Pathian na si a ti. Hagar nih hin Pathian sining kha a thanh. Pathian biak kan timi cu Pathian sining thanh kha Pathian biak a si kan ti cang. Hagar nih hin a nunnak ah Bawipa kha a ton taktak tikah cun, "Aw Bawipa, nang cu mi a hmutu Pathian pei na si hi," tiah a nunnak ah a va tonnak chungin Bawipa kha a thangṭhat. Bawipa a thangṭhat timi biafang Baibal ah a um lo. Asinain a nunnak in Bawipa a thangṭhat. Pathian biak kan timi cu Pathian sining hei thanh kha dawkaw Pathian biak cu a si cu. Cucaah cun Bawipa, nang cu mi a hmutu Pathian na si, a ti. A nunnak ah Bawipa he an i tong taktak cu. Bawipa nih bia a ruah taktak. Atu ka van chim lai i a dong ko lai. Sia Sui nih khan a fak nawn a van ka zoh i i kan Bible ca ṭhiamṭhiam ah kan hmuh khawhmi cu Genesis dal 20 le dal 8 caang hra in kan zoh si ahcun thinphan thlalaunak he a tli a zam cuahmahmi Jacob kha Pathian nih zanmang in a rak ton. A tuanbia kan theih dih caah ka chim ti lai lo. Jacob cu zingka tein a tho i aa tlinhmi lung kha a phun i philh lonak ding caah a phun i Pathian sin i pekchanhnak ding caah chiti a toih. Bawipa Pathian nih Jacob sinah a timi cu keimah hi Bawipa Abraham, Isak Pathian kha ka si. Na ihnak hi nangmah le na tefa kan pek lai. Nangmah cu khuazeika na kalnak hmanh ah kan umpi lai, kan huhphenh lai, tiah zanmang in Bawipa a sinah aa langh cu. Mah tikah cun Jacob kha a um kho lo. Zingka tein a tho. Zingka tein thawh kan timi hi um khawh lo dawh si cu. Kei zong tu zingka cu tuan taktak ah ka tho. Ka thawh bal lomi naziṭem ah ka tho. Ka langhter duhmi cu Jacob kha a mang in Bawipa a sin i aa phuan tikah cun a it kho ti lo. Zingka tein a tho. Aa tlinhmi lung kha chan aa tlinhmi a chantling lung kha philh lonak lung ah a phun i aa kenmi chiti kha Bawipa sin i pekchanhnak ding caah a toih. A toih lawng a si lo. Jacob nih Pathian sinah biakamnak a tuah. Bawipa, atu ka khualtlawnnak lamtluan ah hin na ka umpi i hni le puan, fenh le eih na ka pek i ka pa ram ah, ka pa khua ah, ka pa ram ah na ka kirpi ṭhan ahcun Bawipa nangmah hi ka Pathian na si lai. Atu ka phunnak hmun le hma, lung ka phunnak hmun hi na inn a si lai. Ka hmuhmi thil vialte in, ka hmuhmi thil vialte chungin cheuhra cheukhat nangmah cu kan pek lai tiah pei Jacob nih Pathian sinah biakamnak a tuah i raithawinak ding caah lung a phunmi te kha chiti a toih i Pathian sinah a pek cu Bawipa a biak ti he aa khat. Bawipa biak kan timi hi minung lei in aa thawkmi a si lo. Bawipa Pathian kan sinah a rak i phuannak chungin aa thawkmi a si ti te hi tuzingka caan ah kan i ruah khawhmi siseh law ka hin kan caan kan chairman sinah kan van pek lawmhnak tampi ka ngei.